Ssebo ni bannyabo abali kutubona olunaku olwaleero twenda okubebaza mwebale kutuninga buli lunaku. Pulogulaamu yaife Vumbula etuvumbula ebintu ebirungi byetulina okuba nga tutegeera era bino ebintu bino bituyamba okuba nga tweyongerayongerayo mu maiso mu bulamu bwaife obwa buliidho. Ninze Omulangira Mulungi Peter Kabaale Ikulwino Sibuka Kigulu mu isaza lya Bakyabazinga erikulemberwa Owekitiibwa Omulangira Mudoola Chris owa bina omukaaga ava mu lunyiriri olwomunaana. Olunaku olwaleero tuli ku kyalo Bukowe e Bugweri. Kino eno ekyalo kyetuliku tuli mu mbuga ey'omukungu Omulangira ndi okumpi wano Omulangira Obira alina amaina mangi era nga ajja kuboneka nti Ow'eigombolola ly'e Buyende Makuutu. Aha, ojja kuboneka nti yeyandula tusobola okubona nga tweyongera amaiso ni pulogulaamu yaife. Ssebo baba amaina ebitiibwa byonabyona. Mm. Ah, ninze Omulangira Obira Banazaku Bulaza ow'e Bukoge eyalongoosa Bukoge era nga ninze ow'eigombolola ery'e Buyende Makuutu. Olusozi luno olw'e Bukoge ninze nalulongoosa nga tyenda kuba nti ninze omusamize nayenda lwene lwekoleku. Lwene lweyogerere. Lweyogerere. Nenjaka nti lwesamize. Iwe wakulira waiwe mu binoni oli oti bwanange mwaka kasuuti n'akakondo oba bya irala ate oba muyondo oligana amaadhi agava mu naikonto gabaamu ekiriisa gawonia endiwo ekituufu walungi wogema na kisooka nze nsaba tukyeku mbone kuba kuzaala bwe tumala tuveewo tuje tubone ku senga oyo senga eyakutendeka omukaire maama ondwaziza odogomola odogomola eno nsambala oidye kusonda oidye kukyanga kyaisi wasomera waiwe oli nsambalavu oidye kusonda lavu watendeko kyanga kyanisi. Ehe, every time ozanya TikTok, wano ku Instagram I'm your fan, wali ku Facebook I'm your follower, I am your WhatsApp status viewer. Anytime you see a phone call, I am your caller. Let your morning voice be my ringtone. Air, blonde hair, your eyes make me saga. I am your love, first love, my too much love gonna kill ya. I got a love weakness when I see ya. All I wanna do, woman, I wanna be loved. If I can't be loved, what should I live for? Aha! Gama lyondogeza n'oluswewana omukaire maama ondwaziza odogomola odogomola eno nsambala oidye kusonda oidye kukyanga kyaisi wasomera waiwe omukaire maama ondwaziza odogomola odogomola eno nsambala oidye kusonda oidye kukyanga kyaisi wasomera waiwe. Bungi mpa bwe basobola kubimanya. Era nga nze mu kiseera kino omusomesa w'ebyobuwangwa n'enono, ndi mwikiriza okusobola okuba nga mbandulira embeera dh'ensi bwe dhitambula mu kaseera ak'eisaawa lya buti. Omutonzi tuwulira buliidho nga bakoba ati Katonda yeetonda oba Katonda ni Katonda. Enimi edhindi bamweta batya? Mu kaseera ak'eisaawa lya buti twenda tusobole okumanya nga muli ghalala n'enimi edhindi. Omuzungu amweta God, Omughalabu yaamweta Allah. Obuwangwa oba ghano mu bairugavu tumweta Katonda. Tuli ghalala banange? Era mu kiseera kino tuli kwenda musobole okuba nga mutegeera nti Katonda bwe yamala oluvainhuma lwaikyo nga tumaze okumugha amaina ago mu nimi eisatu, abaana be abo abaikiriza okuva mu ye tubeeta tutya? Mu nimi edhindi abazungu bamweta babeeta. Angel. Abaghalabu baamweta malayika, baabeeta malayika. Ife ghano mu bairugavu tudheeta myoyo. Ekidhivaaku okudheetesa emyoyo ki nti omwoyo, omwoyo naani? Omwoyo ni Katonda. Katonda kyeki? Tuli mu Luganda. Katonda mwoyo muki? Mwereere. Era mukka bukka oguzira mubiri. Buti omuzungu yagaitamu yakoba ati supiriti. Ife twadheeta oluvainhuma lwaikyo ekigambo supiriti, twadheeta emizimu dhaaba n'ebikunsu ebina. Mu bikunsu ebyo ebina bye twidha okuba nga tukoleramu ekija muki mu maiso. Ebikunsu bino ebina n'ebirigha? Ebikunsu bino ebina biva mu kigambo mwoyo. Ekigambo omwoyo kitegeeza omwoyo mwe tuva. Mukulu ikangaku ng'otereza ebyuma. Ah, kye tusinga kwenda niki? Obuwangwa obutasobola kwesosola. Era obuwangwa okwemana n'okwetegeera n'okwezuula. Ife ab'ebyobuwangwa abasinga bungi bakoba ati ebyobuwangwa kusamira kyonka. Aye mbategeeza nti obuwangwa kitegeeza obuwangiro. Obuwangiro nti omuntu ti mulamba, omubiri gwe ti mulamba, wabula guliku obutundutundu obutuukaanizibwa okuba nga lazima baabuwanga buwange. Kyova obona ekiseera ekisinga bungi batera okukoba nti tulina ebitundu ku mubiri. Omubiri n'omulamba aye guliku amaino ag'endhawulo. Twidha kubalaku bitono nti tulina ekyeni, twaba n'amatu, twaba n'amaiso n'enhindo n'omunwa, obwo twaba n'akawompo n'enkoone n'enviiri. Ekyo kiba kiramba, kiba kitegeeza nti baakiyunga buki? Buyunge. Agho naaghava mu Lusoga okukyeta nti yunga buyunge, n'ekiba ekiki? Ekiramba. Mu Luganda kyayetebwa obuwangwa oba obuwangiro. Obuwangiro buli mu mirundi ebiri. Tulina obuwangiro obw'omukazi twaba n'obuwangiro obw'omusaadha. Ghagati w'okuba nga bulala ikyo tutuuka n'okuba nga lwaki tuba n'emizimu oba lwaki tuba n'amaghembe era lwaki tuba n'emisambwa ate twamala twaba n'obulongo. Obulongo dhitegeeza amaina ago gategeeza dipatimenti ndala. Wabula okusinziira ku bizibu ebyaidhira ensi eno ne byavaamu omutonzi okuja nga atematema emyoyo edho okudhituma amaina ku lw'emirimo dhe yadhituma. Kano n'akaseera okusobola okuba nga lazima tutuukaana okwandha ensonga dhaadho ni lwaki emyoyo edho dhiba ghalala naani? N'ife. Kitegeeza ki? Nti Katonda ali mu bwa mwoyo, ni dhino dhoona myoyo. Yadhigaita yaakoba ati, Munaabanga ghalala n'abasika bange ab'omubiri. Abasika ab'omubiri n'abaligha n'omuntu. Era nga muntu atandiikira gha mu bikunsu ebibiri. Tulina kintu musaadha, muntu mukazi, bantu baana. Buli bwe tughera twetebwa bantu nga tukaali kutuuka ku liina erya ery'abaana. Twetebwa ki? Bantu. So omutonzi bwe yava n'atugaita ng'atukoba nti bwe tuba n'omubiri titusobola kutegeera, titusobola kumanya, ate titusobola kwidhukira. Omutonzi ghe yatongoleza emyoyo edho dhisobole okuba ababaka ba ba Katonda okusobola okuba nga batukiikangamu okwidha ye tuli. Mu okwidha ye tuli lwaki basobola okuba nga oluvainhuma lwakyo batuukaanizibwaho batuukaanizibwa okuboneka nti buli nsonga tubeeta dhaadha. Dhaadha kitegeeza dhaadha idhaidha yaamala yairayo. Era ekimuleetesa okwidha Abaganda bamweta jjajja jjajja n'amala n'addayo. Kitegeeza ki? Nti oluvainhuma lwakyo batume eri abantu. Nga ani abatuma? Nga ni Katonda atukulemberera mu bw'omwoyo. Yatugabira obw'omubiri, bw'amala otugabira obw'omubiri yaatukoba nti, Imwe buli omu tiyeesobola, wabula bwe mwabanga ghalala ghagati w'omukazi n'omusaadha, mwe mwatuukiriza kye nenda, nze mpuumule ndhire mu bw'omwoyo. Lwaki yayenda awuumule? Yayenda awuumule okutonda. Yaatufuula fakitole ey'okuba nga twetondangamu amagumba n'omubiri. Omukazi avaamu mubiri, omusaadha avaamu magumba. Bwe yamala yaakoba ati, Yenda muliraanwa wo nga bwe weeyenda. Omukazi muliraanwa wa musaadha, n'omusaadha muliraanwa wa mukazi. Era bwe yamala okuba ati yendeza muliraanwa wo nga bwe weeyenda, buli omu ayendeza ki? Mwine. Buti buli omu bw'aba ke ayendeza mwine, oba twakola efakitole ey'okutonda mu kintu buntu. Kyova obona omukazi buli waba mabunda akoba ati ekintu kitambula. Omwana naani? Omwana guba mwoyo gwa Katonda. Katonda azaala, azaala myoyo. Ife yatulekera okwetonda.